Nambah ke nya, ia madah ke Sarawak terus ngentap ke penuduk nyadi hub mikroelektronik baru menua seraris enggau kuing tuju ekonomi kandang menua ti berpugu ke inovasyen, teknologi enggau pemeruan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah perintah benung cakah nempa penegap dengan pemansang infrastruktur, teknologi moden nyengkaum palan data, tiang pemancar enggau rentayan fiber optik ti diatu dikerembai ngagai selampur kandang menua. Aspirasi kita agar rakyat Sarawak bukan saja menjadi pengguna tetapi juga pencipta nilai dalam ekonomi digital. Balansa sama ia madah ke pemujur besar Sarawak dan kebang chip berteknologi tinggi ti bisi pengulih ngangkat ke kandang menua tu bakar global industri mikroelektronik. Baru-baru ini saya telah mengetuai delegasi ke London bagi memperkokohkan lagi kehadiran Sarawak di peringkat antara antarabangsa dalam bidang penghasilan chip berteknologi tinggi. Dengan kepakaran dan bakat anak Sarawak sendiri, kita telah berjaya menghasilkan chip gallium nitride ataupun GaN chip yang berupaya menyimpan data dalam keadaan voltan dan suhu yang ekstrim.